بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وأعوانه. Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, шаьш кхеран хьакъ ма-дду, шу далане дала а ма лойла, шаьш бусулба долуш бен. Дала вайга беш кхайкхам бу-кх Шех кхераре, шу далане дала а ма лойла, шаьш бусулба долуш бен, боху-кх вайга Дала. Делан элчано вайга беш кхайкхам бу Делах кхераре. ХӀокху умматехь мел волу Ӏелам стаг беш кхайкхам бу-кх вайга, вай Делах кхераре. Делах кхераре кхойкхуш ду-кх вай. ХӀокху минбарш тӀехь беш кхайкхам бу-кх. Деш дехарш ду-кх, кхойкхуш орца а ду-кх Делах кхераре. Баккъала а и Дела Шен Ӏазап чӀогӀа долуш вара-кх. Баккъала а вайх цхьаллиг цхьаъ вац-кх и цуьнан и Ӏазап лалур долуш. Кхерийша оцу АллахӀах, шаьш кхеран хьакъ ма-дду. Дала боху Шен Къуръан чохь: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Баккъала а эшаме берш, шайн догӀмаш, шайн охӀланаш къематчу дийнахь эшаме хилларш бу хьуна. ХӀокху дуьненахь цо мел боккха бала хьегнехь, хӀокху дуьненахь и мел боккха, доккха ниӀматехь хиллехь, мел баккхий бахамаш цо лелийнехь, мел доккха Ӏазап, мел йоккха хало цо и лайнехь, эшамехь вац хьуна, я тоьлла вац хьуна, делахь и эшамехь ву-кх къематчу дийнахь, ша эшаме хилла валахь. ذلك هو الخسران المبين. Оцу къематчу дийнахь эшаме хиллехь а, иза ду хьуна иза стаг билггала эшаме хилар. Цул тӀаьхьа ша кхин цкъа а тоьлур воцуш, цул тӀаьхьа я ша вала а велла дӀа а вер воцуш, я шен хьал кхин дикачу агӀо хийцалур доцуш, вочу агӀо бен кхин хийцалур доцуш, эшам бу хьуна иза, боху-кх вайга Дала. Дала вай кхерош ду-кх Шен цӀерца а, Шен оьгӀазлоца а кхерош ду-кх вай. Цул тӀаьхьа догӀучу аятехь боху Дала: لهم من فوقهم ظلل من نار ومن تحتهم ظلل. Царна тӀехула жоьжахати ю хьуна, царна бухахула жоьжахати ю хьуна царна. Оцу жоьжахати чохь богуш хир бу хьуна уьш. Цхьаннахьа метте ваьлла, дехьаваьлла, или дехна, или гӀо дехна оцу жоьжахатех кӀелхьарвала меттиг бац хьуна цунна. ذلك يخوف الله به عباده. Оцу хӀуманца а АллахӀ Шен лайш кхерош ву-кх. АллахӀ Дела вайна мел гуш долу хӀума, вайна ца гуш долу хӀума, вайна хууш долу хӀума, вайна ца хууш долу хӀума, вайна довзуш мел долу хӀума, вайна цкъа а гина довзуш доцуш долу хӀума кхоьллина волу, ницкъ болу АллахӀ ву-кх вай Шен Ӏазапех кхерош. يا عبادي فاتقون, хӀай Шен лайш, кхерийша Шех, боху-кх вайга Дала. Вай кхерий те оцу АллахӀах кхеран хьакъ ма-дду? Вай догӀмашкахь кхерий те вай? Вай охӀлан догӀмашкахь кхерий те вай оцу АллахӀах кхеран хьакъ ма-дду? Вай доьзалш кхиабой те вай оцу АллахӀах кхеран хьакъ ма-дду кхоьруш? Тахана вайна юкъахь шорта кегий нах бу-кх. Марха ша кхаба дезий ца хууш, оцу мархан чам хӀун бу ца хууш, шорта кегий нах бу вайна юкъахь. Доьшуш йолу меттигаш, школанаш хуьлийла иза, кхин йолу меттигаш хуьлийла иза, цу чохь яамаш юуш йолу меттигаш, кафеш хуьлийла иза, кхин ерг хуьлийла иза. Дийнахь мархаш Дала тӀедиллина долчу заман чохь яамаш юуш, юьзна хуьлуш ю и меттигаш вай. ТӀаккха дуй те вай оцу АллахӀах кхеран хьакъ ма-дду кхоьруш, оццул вайга беш кхайкхамаш хилча, оццул вайга деш дехарш хилча, дуй те вай оцу АллахӀах кхеран хьакъ ма-дду кхоьруш? Вай, вай доьзал, кӀант хуьлийла иза, я йоӀ хуьлийла иза. Цунна гӀемет хӀоьттинчул тӀаьхьа бен, цунна марха кхабар тӀаьхьа дуй, ле и марха кхаба Ӏамо а ца гӀоьрту вай. ЙоӀ 12 шо кхаьчча гӀемет хӀуттуш ю, кӀант 15 шо кхаьчча гӀемет хӀуттуш ву аьлла вайга Ӏеламнаха. И цунна и хан тӀекхаьчча дӀадуьйла вай, оцунна кхо марха кхабийта, наггахь и Ӏуьйранна гӀатто а. Цхьаволчунна моттарло, ша кхо марха кхаьбча, я шен доьзалга кхо марха кхабийча, цо цхьа доккха хӀума дина. Я 15 марха кхаьбча, цунна и тоьар ду, цо кхоччуш барам кхаьбба. Я 25 марха кхаьбча, и кӀелхьарвалалур ву. Делахь, Дала тӀедиллина хӀума ду и вайна. Дала боху шен Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай иман диллина нах! Иман диллина болу бусалба нахе кхойкхуш ву АллахӀ: «كتب عليكم الصيام». Марха кхабар тӀедиллина-кх шуна. Шул хьалха хилла болчарна тӀе ма-диллара, марха кхабар тӀедиллина шуна, «لعلكم تتقون». Кхоьрур дац те шу? Юха кхоьрур дац те шу, боху вайга Дала. Оццул вайга Делах кхераре вай кхойкхуш, оццул Делах кхера бохуш вайга доьхуш хилча, вайга орца доьхуш хилча, ма чӀогӀа гӀопал ду-кх вай оцу хӀуманна. Ма чӀогӀа гена ду-кх вай оцу хӀуманна. Хьовсийша, Делан элчано шен накъостий, шен асхьабаш муха кхиош хилла, муха Ӏамош хилла, цаьрга шайн доьзалш муха кхиабойтуш хилла, уьш муха Ӏамош хилла. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс боху, Дела реза хила цунна, Ӏумар ибн Хаттабин кӀант ву иза, шолгӀа халиф волу. Ша лечу заман чохь, ша вала цамгар тӀе а веана, шена валар герга деанчу хенахь, аьлла-кх цо: ша хӀокху дуьнен чохь и шех дӀадолуш, сагатлуш, шех и дӀадолуш, сингаттаме волуш, гӀайгӀане волуш ши хӀума бен ма дац. И хӀун ши хӀума ду те, и оццул гӀайгӀане волуш, оццул цо сагатдеш долу ши хӀума хӀун ду те? Дуьненан бахамаш бу те уьш, цо шена дина долу даккхий хаза цӀенош ду те уьш? Ле хаза кечйина машен ю те цунна? Ле шен доьзал, шен хӀусамнаной, шен бераш ду те цо сагатдеш дерг? Ле шен лаьттанаш, ша гулдина ахча ду те цо хӀокху дуьненахь сагатдеш дерг? Дац-кх, валлахӀи. Делахь, цо сагатдеш долу ши хӀума, цхьаъ царех уггар чӀогӀа малх тӀебирзина ях йохъеллачу хенахь, ша марха кхобуш волуш, и шен легаш дакъа а делла, и шен легаш вовшийн тӀетта леташ йолу оцу хӀуманна сагатдо ша, аьлла-кх цо. ШолгӀа хӀума хӀун ду цо сагатдеш долу? Ламазе беш болу, дӀавоьдуш схьавогӀуш цо беш болу некъ бу-кх. Могуш воцучу хьекъална эш хилла те Ӏабдуллах ибн Ӏумар? Ле галваьлла хилла те и? Ле ша валан кхеравелла, хьекъална галваьлла хилла те и? Ца хилла, валлахӀи. Делахь а, АллахӀех кхера хьакъ ма ду, кхера гӀоьртачарех хилла иза. Делан элчан суннатан уггар чӀогӀа тӀаьхьавозучарех хилла иза. Дела реза хуьлда царна. Вайна юкъахь иштта стаг хилча, вай вай доьзалш ларбан гӀоьртар дара царех. Цунна тӀаьхьа а хӀоттий, цуьнгара масал эцалахь эр дацара, и даим маьждиге воьдуш ву хьуна, и даим марханаш кхобуш ву хьуна, цунна тӀаьхьа а хӀоттий, цуьнгара масал эцалахь эр дацара. Цунах ларлолахь, и галваьлла ву хьуна, цо хьо тилавар ву хьуна ала тарлора. Марханаш кхабалахь, хьенех го хьо марханаш кхобуш эр дацара вай, делахь а, хьайн дуьне даьхний даккха Ӏамаделахь, хьенех го хьуна, хьан ахча доккхуш ву и шорта бохуш, и Ӏамор дара вай, делахь вай доьзалша Делах кхера Ӏама ца бо вай, вай доьгӀмаша Делах кхера Ӏама ца до вай. Абу Дардас боху, Дела реза хила цунна, де уггар дохделлачу хан чохь а, малх тӀекъекъина хьал хан чохь а марха кхобийла аша, оцу йовхонца шаьш къематден йовхонах хьалхадахаре сатуьйсуш. Бодане йолу буьйса тӀееанчу хенахь, ламазе хьалагӀиттина ламазаш дойла аша, шайна каш чохь хир болу боданех шаьш хьалхадахаре сатуьйсуш. Дала боху Къуръан чохь: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Баккъала а собаре хиллачарна церан ял цхьа а чаккхе йоцуш хир ю-кх церан ял. Ялсамане чохь шайн дегӀан мел дезаш долу хӀума шайца долуш, шайн самукъа мел долуш долу хӀума шайца долуш хир бу-кх уьш, цхьа а чаккхе йоцуш, даимна АллахӀ шайна реза волуш. Вайна ца деза те и хӀума? Вай доьзалшна ца деза те вайна и хӀума? Вай доьзалш иштта ЦӀа а цхьа а чаккхе йоцуш, самукъане, шайн дегӀан лаамаш кхочуш хуьлуш, шайн самукъа мел долуш долу хӀума шайца долуш, хӀинца тахана шайн хьекъалш тӀехь кхуьуш мел долу хӀума, тахана хьекъалш тӀехь ца кхуьуш мел долу хӀума шайца долуш хила ца лаьа те вайн? Ма чӀогӀа гена ду-кх вай, ма чӀогӀа гӀопал хилла-кх вай оцу марханаш кхабарна. Вай доьзалш ма чӀогӀа гена бохуш бу-кх вай оцу марханаш кхабарна. Де довха ду, денош деха ду, Ӏа тӀе деачхьана кхобар ду бохуш. Кхобар дац, цунна и Делан оьгӀазло хилар тӀедеаний, тӀедогӀуш хиллий бен. И жоьжахатин герга воьдуш хиллий бен, ахь хьайн доьзалхо жоьжахатин герга тоттуш хиллий бен, хьуна и тӀедогӀур дац хьуна. Тахана ахь и марха а ца кхобуьйтуш витахь. Тахана хьуна Дала тӀебожийна бу и мархин бутт. Хьуна, хьан гӀемет хӀоьттина волу доьзална, ахь кхо марха кхабийчий, я 15 марха кхабийчий, я 25 марха кхабийчий, хьуна тӀера долуш дац иза. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: хӀора адам воӀа йина йолу дика Ӏамал Дала цунна иттангара 700-га кхаччалц дӀаяздеш ю цунна. Вайх цхьаммо цхьа дика хӀума дича, ахь и иттуза дина санна, 700-за дина санна, оцу барам юкъахь дӀаяздеш ду цунна иза, хьан нийяте хьаьжжина хир долуш ду иза. Амма марха кхабар шена ду-кх аьлла-кх Дала. Ша бекхам бийр бу цунна. Цхьа а чаккхе а ца хадийна цунна. Цхьа а йист ца яьккхина цунна, цхьа а барам ца тоьхна цунна, ша бийр бу цунна бекхам аьлла Дала. Дала шена вай муьтӀахь долуш, вай доьзалш муьтӀахь болчарех дойла-кх вай. Дала ша реза воцчу хӀуманах гена дохийла-кх вай. Ша реза а волуш, шен муьтӀахь долуш вай а, вай доьзалш чекхдовлар лойла хӀокху дуьнен чохь. Иштта шена дукха безачаьрца а, пайхамаршца а, сиддикъинашца а, шахӀидашца а къематдийнахь гӀитта а дойла-кх вай. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.